بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀай са ваша, хӀай са йиша, декхарш дуй хьуна тӀехь дӀадала дезаш дуккха а? ГӀайгӀа-бала бу хьоьгахь? Ас дийций хьуна, ахь аьлча, хӀара дешнаш Ӏуьйранна-суьйранна а, хьуна тӀера гӀайгӀа-бала АллахӀо дӀаайбийр болуш, хьан декхарш, АллахӀ Дала оцу декхаршах хьо хьалхавоккхур волуш, хӀума дийций хьуна? ЛадогӀа оцу хьадисехь элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам: روى أبو داود من حديث أبي سعيد الخدري قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم المسجد. Цхьана дийнахь пайхамар маьждиг чу велира боху. فإذا هو برجل من الأنصار يقال له أبو أمامة. Оцу маьждиг чохь цхьа къонах вара, Абу Умама шен цӀе йолуш. فقال, Делан элчано элира: يا أبا أمامة، ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت الصلاة؟ Я Аба Умама, маьждиг чохь ма хуьлу хьо, ламазан хан ца хилчи а маьждиг чохь ма хуьлу хьо дукхачу хьолехь. ХӀун хӀума ду хилларг, я Аба Умама, аьлла, Делан элчано хаьттира шен асхьабига. Абу Умамас боху: هموم لزمتني وديون يا رسول الله. ГӀайгӀа-баланаш ду соьгахь, хӀай Делан элча, дуккха декхарш а ду сан, хӀай Делан элча, цара хьийзош ву-кх ша, хӀай Делан элча. Пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أفلا أعلمك كلاما إذا أنت قلته أذهب الله عز وجل همك وقضى عنك دينك؟ Я Аба Умама, цхьа дешнаш Ӏамадай ас хьуна, и дешнаш ахь алахь, АллахӀ Дала хьан гӀайгӀа-бала дӀаоьцур болуш, АллахӀ Дала декхарах хьо кӀелхьарвоккхур волуш, хьо цу декхарах хьалхавоккхур волуш АллахӀ Дала дешнаш Ӏамадай ша хьуна? Абу Умамас боху: بلى يا رسول الله, Ӏамадехьа суна и дешнаш, хӀай Делан элча. ТӀаккха Делан элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: قل, ахь алахь, إذا أصبحت وإذا أمسيت, Ӏуьйранна, суьйранна хӀара дешнаш алахь, Абу Умама: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Абу Умамас боху тӀаккха: ففعلت ذلك فأذهب الله عز وجل همي وقضى عني ديني. Пайхамарца бохуш долу хӀума дира ша, и дешнаш элира ша Ӏуьйранна, суьйранна олуш. АллахӀ Дала цу гӀайгӀа-балах хьалхаваьккхира ша, и декхарш дӀадехира шена тӀера АллахӀ Дала. Кхул боккха а буй хьуна, ахь къахьоьгу тахана, хӀай са ваша, хӀай са йиша, цхьаьнгара юхалург ахчанаш дохуш, цхьаннахь Россияхула, кхечу пачхьалкхашхула дӀа а воьдий, белхаш деш, и декхарш дӀадала гӀерташ, хьайн даг чуьра гӀайгӀа-бала дӀабаккха гӀерташ, волавелла лела хьо, самукъа даккха гӀерташ хуьлу хьо, АллахӀ Дала гӀайгӀа-бала дӀаоьцу хӀара доӀа ахь дичхьана Ӏуьйранна, суьйранна деш. ДӀаязде и доӀа, хӀай са ваша. ДӀаязде и доӀа, хӀай са йиша, ахьа тетрадь хьаэций, листокаш тӀехь, тетрадь тӀехь дӀаязде: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Избавит от забот мира этого и мира вечного. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.